Sena veli avakoya kwezi kwezi tomkaro babea. Émission spéciale, ça se dit bien dit. Faly magnano mbola tsara antsika jiaby tokantrano zay magnaraka tsy tapaka ny émission spéciale ça se dit bien dit. Ya faly miaraba vahintsika koa androany nitarika amin'ny tokika izy reo moa androany anankiroa fogna fa anankiray mbola tsy eo fa magnaraka izy mety mbola complet eo fogna zare jiaby. Le tsy eo moa zany ambarako agnarana i Ronaldo Jojoline afantaran'ologno azy. Ke magnano mbola tsara anareo tonga soa atao amin'ny fandaharana anareo. Ya magnano mbola tsara antsika jiaby mizaha ça se dit bien dit. Faly miaraba anareo tokiky zay rolamo présent niany izy madame teo mademoiselle teo. Mademoiselle sa madame? Madame tsy madame. Zegny madame. Madame Léonida. Ok madame Léonida. Bon zegny fiarabana. Nina jiaby zegny. Mbola tsy mahay mivola. Ya avy ao mitariky tokiky moa zany vahintsika androany ozy izy teo ke ho antsika tokantrano agny magnenty antsika jiaby hiaritry aino sy agnaraka ny fanarana hatramy farany. Ya anareo agnatin'ny tokiky moa ozy izy teo misy anankitelo mba tianay ho fantatra hoe azovy sy azovy avy ny mombamombanareo tsiraikiraiky fô le raiky moa tsy akeo fa araka ny nazaraiky teo araiky tsy akeo Ronaldo Jojoline fa fantarantsika agny tokantrano azy izy koa namanjare magnentagna mavitriky eto antoerana zany. De tianao fantatra iza siza nareo roa eto magnatrika eto. Za en tant que to amin'ny tokiky za matetiky zaza nakanjare roa Jojoline ndraiky donc tsy miova agnarana azy don tonga ya. Za pingouin izy amin'ny tokiky fa en tant que hoe viréel Zildas agnarana anazy zegny fikain'olo jiaby za Zildas 25 ans. Toerana fiaviagna Aviantala ingia. Tô mbola Tasambava tô jusqu'à T3 tsy haiko ty firy taona za tamizay fa T3 za fanana Tasambava za avy mipetraka tantala tô jusky efa nignenatra tatika nianatra tamin'ny université tary tamin'ny Zimari sady kokoa elo A4FD jiaby tamin'ny deuxième année zany équipe tegna nafonja tary équipe mafonja marina. Manambady sa tsy manambady? Tsy adiky question. Izy ndraiky manambady zegny fa matetika amina gasy voilà la mifatiary tsy sipa zegny ka tsy possible. Célibataire. Ya avadiketsika atao midonsa rebareba tindray ifamintaniagna teo. Tsara mariny moa zegny maro na supposenao le question. I don sarebareba matonga mbola voatony fa sarebareba misy antony. Tonga de zegny keko voalohany. I don tegna anarako. Don Christodule Vineray zay sitiavako azy. Za fier mihitsy amin'ny agnarako zegny koa tiako agnarako zegny. Za isa miafary amin'ny agnaraka anazy. Fa comment nefa ianarako tiako be tsy nataoko hoe zay agnarako netiko fa don sarebareba ndraiky. De ny antony tsotra iry hitanareo zegny zany hira. Zany hoazy mbola tsy mahay tsy mamenatra satria tsy malaza tamin'le hira fa maro ndraiky nafantatra de c'est normal comme izy tsy mahay fa ka i sarebareba io zegny no hirany raiko de natonga za zegny natondra anarale sarebareba tsy zao namorogny anataoko sarebareba tamarako fa olo za koa zegny fa ny hira igny tavela sarebareba olo jiaby ny anjary tsy nikaiky don sasa ko sarebareba de tavela karaha hitako karaha tsara fa ndraiky avy don toy zegny sarebareba karaha misony folera de tavela don sarebareba igny aloha am'le mampihira igny e mazava zegny hoazy atahitahirako zegny afaka mizaha YouTube fa onao mahita mika don sarebareba anao ary mbola tsy nideklara voly ny hira fa magnano raha tsy mora fa mbola hoavy ndraiky ko agnano mahery teteky eo fa mbola misy raha lanely zegny momba hira igny. Bon sa zao mampotsy re tokiky igny koa anasika fa tsy la moziky don amizay nefa nagnano magnitry agnatin'ny groupe-ny tokiky za mihitsy ma zegny ampanitrin-tegna za moa zegny isan'ny voantso voalohany mpanitry tokiky ty tamin'ny directeur général ny Jerry Marcos niketriketriky ny namolavola hoe karakory etonasana le raha de après amizay moa tonga Ronaldo tonga Zidane fa tagnaty zegny maro koa olo ifanifamafoto agnatin'ny tokiky fa
aloha tsy tongolo firy satria tsao manjary tsy misy hoadina koa izy ty niany manjary agnametsiny sasany. Ya, tohizako ndraiky mbola tsy tapitry resakanao teo fampafantarana hoe don tsarabareba veza fanteraka sa manambady zay zao mbola tsy voazy niany doko misy secret raiky amizay ambarako olo olo maro ganga tsara mambare fa niany zay ambarako anao misy chance nareo fandarina ty Ça se dit bien dit. voilà bien dit ça se dit bien dit araiky secret ambarako niany mipesa ho afo igny satria bien dit ya bien dit sambany za mba hivolagna zegny amin'ny interview niany de ino ma zy za zegny avy an-tanaha an-tanaha to teraka to zegny tavolony nalevy ya fa izy ka maro ka misy koa za zao tsy aly zay avy tamin'ny dunia misy be to igny mbola maro zany mateo hoe maro élément promotion atatsika be quartier nay zegny ambody vanio misy Belleville ery ke amin'ny tanavagna dunia zegny ambody vanio ka tiako volagny ino dirany zegny tany za tanosy be Belleville fa tsy nosy be Antananarivo zegny avy za ndraiky magnarô ndraiky magnandre zegny azahoako azy ataoko fo toaty avy amin'ny Antala za de tafagnandre hely toaty promotion avy nosy be ô magnarô koa za ka io zegny efa zegny za zegny ka za zegny fa izy zegny tsy efa zegny le programme transanary antegna rehefa hoe toraka Antala anao fa tomba nosy be anao avô mandalo Antala hely ka anao mipetraka Antananarivo ya fa tavany Antananarivo koa mbola petraka tatamatavy koa satria antegna moa zegny mbola nianatra hely nahazo baccalauréat igny nianatra tabarikaty to zegny avy za petraka tamatavy misy otro izy afaka tamatavy hoy sasany ka fa tsy haika izy ty aho za ka tsisy diso misy antony aby jiaby tatamatavy to avy amizegny niakatra Antananarivo amizay décidé hoe petraka teto atreto atreto mbola misy question le manambady sana ay be zanaka comme raha volagniny zandry igny zany tegna tsy mainky exemple za tsy manambady mbola tsy niteraka fa za amizay fa niteraka raiky zay raha mbola tsara mbola hisy mahay zay tsy ataon'olo tsy ataon'olo basy rano foy raha tsy basy rano ia tsy basy rano toko zay kasy raha nalalany sasany manarainy kevikevy fô c'est dommage zegny nalany viavaby ka ntegna maty parce que sérieux amizay koraha za efa niteraka raiky fa za hitonareo io zegny efa misy fofofofo ndraiky le tegna ho atao vady za fa misy volagnako azy zay ko sady zay miandra vita zegny maviny za tsy manehanevy fôty le tiako marina tegna naoviko ya sady vavahanay koa mba ho tonga amin'ny tanjogno irigny anareo saotra betsaka ya resaka Ronaldo fo c'est dommage moa zegny tsy tratra programme antsika io tsy magnino mbola hoavy nagnetsy be zay au complet fa izy igny mbola question maro idolo aminaka izy maveza marigny zegny mikasiko valiagna Ronaldo moa zegny malagasy avy eto Madagasikara de avy eto Tananarivo izy malagasy avy Tananarivo Ronaldo pays de Jolini fakopoka olo le sarmbavy avy eo tsara marigny izy tsy pede tsy pede izy satria question mazera na zaka atao izy tsy mety mbola antseo na zaka atao vadiny igny za tsy pediko igny tsy vadiko Iena za ndraiky atao fa izy zegny fagnameza fahafampona rô hoazy mahalala manatsaigny ndraiky mafakopy zay fa hoazy zay sy teritery saigny nalalana saigninao zegny izy zay tsy pede mila malala saigny anao izy manambady don i Jojolino marigny zao manambady amanjanaka izy igny fa miteraka telo izy zanakanazy misy en français igny araiky hoe zegny araiky fo eto miahy tegna le métis magnano sérieux ndraiky zegny misy métis vazaha hely zegny avô izy igny tombo tombo izy tamy sava tany tombo tamy sava Ronaldo sambava andapantala gouvernement andapa ke tsara hoe anareo raha foty marina fa izy fo zegny karaha zegny ka tiako ambara hoe izy igny tsy be de manambady amanjanaka izy zegny olo normal izy igny karaha za karaha anao karaha tsika jiaby fa talenta no atao no asio de igny ka mara mikasikazy mba lazolazegny mba haiko haiko ankapobeny zegny angambany efa mavaly question mikasikasiky izy le azy regny ya fagnotaniagna magnaraka moa zany
ho an'ny tarika tokiky ino zany tanjoninareo am'le fandaharana tanjoninareo amin'ny le fandaharana taonareo satria izy moa kafa tegna nantsoviny le olo ingaby Jerry Marcoste maty tegna fa nisy objectif zegny izy volaniko eto objectif voalohany reo tam'izay fotoagna hoe amoka le talentany mialatsiny ho an'ny antsika gasy jiaby satria avavatra moa zegny zava ho azy le hoe zay avavatra mba misy mahay zavatra ohatran'izao mba misy an'ity zahay misy talenta maro ana mba misy olo mpagnanatsika fa tsy teto kavatra hira fo agnaty lohan'olo avy eo ino koa hira de ava zegny bivava zegny tsy zegny fo nefa mba misy koa zegny talenta atsikana fa tsy le olo aveto tamin'arivo capitale fa ohatra hoe na olo avatsiny fa ohatrany mahay comédie fa mba misy reto zahay mba misy mahay koa alô izy aboaka talenta atsika ka izy volagna taminay zay zany koa izy misy talenta izy taminay aboaka atsika talentanareo izy ary nanao raha tegna misy merci zegny voalohany objectif tam'izay voalohany ampitegny mba ho hitan'ny Madagasikara malagasy jiaby io talentanay izy tegna avy ny faharoe manaraka an'izay tegna isan'ny zava-dehibe mba amalifaly boka malagasy jiaby zay ampiala voly satria ino maniantony anao koa boka mitsikitsiky lava zegny lava velo anao koa tokony ho faty anao maty agnatin'ny 80 ans zay volagna anazy am'vazaha 80 ans sans firy so déjà ça teny vazaha 20 taogno anao koa tokony teraka agnaty tokony ho lava velo agnaty 20 taogno noho ny zahay mampitotokiky izy isan'andro mety ho lasa 5 amy 20 taogno izy vo maty na mety ho lava 50 taogno izy vo maty mety zato fe mety voala noho ny izy izy isan'andro mizara ataony egny mitombo fo zegny nouveau devise zegny say SP nazy zegny le tanjony faharoe de le fahatelo faran'izay tsy kely indrindra koa mba hoe ino ma zany plaisir ane manokana ka zay tompony ka le mba faly zay aminazy zay falifaly lava agnatin'izy io tany tara zegny le tiane zay manao izy io falifaly lava ka c'est ça zay olo mahita amy lagna igny ary magnano kokoko amin'ale jiaby lefa nimoita na tamin'ny ay donc zay olo mahita anao zegny mafaly igny amizay le ndraikindraiky efa lasa karaha fa commence tsy hay zegny ohatra hoe na misy viavy tianao commence tsy hainao zegny magnavaka hoe viavy ty matara aminasa nahita za tamy télé nahita raha zay raha nampimoita izy nampimoy azy izy taloha boka antegna mbola tsy nagnano izy tio viavy koa fa nomoy hoe na mety taratara aminao donc viavy koa fa nagnano tokiky tsy hay nagnavaka raha izy moemoe Inanzay. Fa samy hoe samy faly fa zegny nitanjona aminazy samy faly. Misaotra betsaka narena malaizay fa mitaniagna zay fa antsika magnaraka moa zany le fampimohezana moa zany tegna agnaty rana rehetrarehetra mbola kely sa zany hoe nianarana sa tonga ho azy taminareo fô. Zany mamaly. Zany amaly. Za ndraiky agnaty saly le tegna kapokanà ndraiky edy. Tao le mpampianatra le mivolagna mazava raha igny le mitsengtsengtsengko le mivolagna raha mampimoy. Igny zegny efa talenta efa ela igny. Mety zegny donc le talenta taminazy. Fa hoe le izy agnaty raha tsy haiko. Fa izy nagnano nabokako anjarany vahoaka zegny tsara hoe na nety izy moa nety tsara zegny. Tsy nety izy miala tsiny igny ny haiko. Mbola misy avaly avy nina ka manokana ndraiky zegny karaha ty na za efa taty afara fa za ndraiky fa agnatin'ny tokiky zao za misy rano trano tokiky manokana ino tokiky manokana zegny hoe za ela zaby ilako zegny efa tagnatiny haiko zegny loky comédie fa tsy haiko za mamy fô oa za satria la ino na veo zany raha ataoko tamza mbola tamin'ny lycée izy tamin'ny lycée tena na efa nagnano film kaiky za ina fiainako zegny film efa taty za vao mahazonogna azy tsy masy manana ataoko cinéma fô azoko nono tsara satria fahazavagna zegny zao fa izy zegny za fa mahazonogna azy misy olo mena itao nefa raha cinéma après taty za izy kaiky fa nagnano
cinéma fa za vlog fa mba tsisy caméra nangala kay teo kapetraka zegny fa ny tegna ezako za hoe comédien mialatsiny fa izy io teo tsy tiako Tsy tianao. mialatsiny aminareo zegny tegna afaka atao comédien tegna ezaka tsy comique zegny moa za tegna mahiny izy satria zagny ino za baka nagnano za vao décidé hipetraka eto baka c'était en 2007 nagnano zany nagnano casting ho anareo zegny casting tamin'ny avoko production tamin'izay fotoana nialako tadiogo tonga za tadiogo hely donc tany pendant 2 ans de niala tamizegny bigova ho an'ny ipaka chef ho an'ny chef siska mana hoe tsao mety raha ty zay tamety agnaty groupe iny siska groupe siska izy mbola Anao mitendry sa nanisa chanteur quoi fa ianareo hira iny fô de nefa tamizio ande zegny triky za io efa misy comédien ndraty ataonay agnatin'ny clipnazy azonareo de na zay sur scène efa misy olo efa misy ny scénette fô tatina manko za fa magnapody raha jiaby io izy maro ke inaezako azy amizay enfin nanomboka azy raha zako misy tantarany tamin'ny 2007 za nagnano casting tamin'ny avoko tao de nino raha misy za lanty agnatin'ny fandarana parapengo zegny de za raiky fô i parapengo na za teto hoan'zay za télé tamizay nahazo iny tamin'ny ma FM angambanizy de za amizay volan'ireo taminaka après 3 mois antsona anao fa andeha hiparticipe amin'ny film karaha zao oaza nefa za antrano za mampankafy raha iny télé parapengo bogos mandeha agnaty zegny zao belle gosse iny za fitatra makao za dabako eky za ndraiky ty manko andeha isao film sérieux zany isao film zegny tena maro olona azy ony raha tena zegny tena maro bogos zegny bogos mianatona zegny olo jiaby tety mizay raha fa livagny za mamankafy tantara parapengo tady azo koa mitsara ke za amizay le tsofitra agnatin'ny maty zazagnaregny zany ankôra zany za milavaka ataony raha be agnatin'ny film izy anako raiky za makahirany eo laby io complexe fa zao amizay za tonga tany zao rôlinao za zay tamizay manko tiky raha ty agnaty ala place le tamizay zay le olo di olo very olo di agnaty ala Ela olo di sauvage Só antes que eu não vá de zay amizay ka zay fa nagnano tournage voalohany zay amizay maro nantsony tonga de caméraman nangala zay tamizay kamera za nagnino volaniko zay ite tsy caméra iny angorogoro tsy vita tournage-nay ino tournage olo ty tena mampomepelita réalisateur anay jiaby za mazola zao vlogino ala tena zay amizay ny contrat tamizay prévu 1 mois fo za agnatin'le tantara kazy olo mandalo fo satria le rôle zegny tamizay le tovavy rôly malaza very tamy tanisy zay de mandalo fo izy avao izy hita mipody amy vily nanjary nitoizan'olo aby scénario za jusqu'à nandeha misy 4 scénario tamizay ndraiky tiako hoe tsy nitombotombo hely ty nino za raiky fô ereo many agnatin'ny 1 mois iny surtout za iny nahitandreo hiliky nanatigna raha nahitavagna za fô fe tiely atao commence tio za ty aza comédien de après amizay moa zegny mitombo ny raha na avy amizay ma respect koa maninga be anao sy mahainareo José Rakoto be Jos draiky izy moa zegny avy tantarany avy taty amizay izy nanana projet koa izy mikatsiky film tamin'ny voalohany direct za amizay koa nikainy izy nikaiky za igny nagnano resaka sketch koa zay tamin'ny télévision record angambany tamizay fotoagna zay respect big up ho anazy big MG tagnatiny zegny koa de izy amizay zegny niaraka nagnano raha io tio amizay tavela amizay hoe nagnano comique donc comédien donc efa tsy azoko nialana tsy azo nialana après n'igny amizay hitany ngiaby malgrosy amizay le raha satria niny tamy école ny jano de nikahiny ngiaby malgrosy italentamoa igny rô ty afaka iasa atsika aveto zegny naveny za tatotonaty ke raha jiaby misy histoire tsy korana ataoko lava be misy zegny fa zegny re comédien keky zao za satria agneky azy fa nikeky tsy fidiny le raha tamy farany fantatra moa le amitarika tokika mba tianao fantatra hoe azovy mpamorona sanganasana re sa hoe amy maha comédien azy zany tonga ho azy ake fogna ny fampimohezana atanareo amin'olo sa amboariny zany planifiena amboariny de azovy mpamorona le izy sa nareo jiaby miaraka mamorona tolo za andro mamaly zegny de izy koa tsy misy raha de miamakilao fo za
le mpamorona tsisy olo araiky nataoko na mpamorona fa hoe en tant que hoe zay samby efa comédien zegny efa samby efa tokony samy mahay anjara asa anazy donc efa asa boka izy ty zay izy koa fa andeha hagnano azy zay olo telo lazy amizao tegna zay efa zay telo lazy Zoline don za de sa ohatra hoe mitondra efatrefatra sa mitondra blague efatra avy an-tragnonazy zay kofa andeha hagnano azy amizay tinina tinina aloha zegny voantsika karaha zao aloha i Zoline atao karaha zao amizay eo zay zay mifandamifandamy de magnano tournazy fa tsisy hoe olo araiky nataokona hoe ty tegna mpamorona ty raha de i blague amizay io ndraikindraiky koragna hita andavanandro ndraikindraiky raha hita amin'ny Facebook ndraikindraiky olo mandefa message hoe ty misy blague mba tiako ataonareo mandefa message karaha ty ataony zegny koa mbola magnentigna andre izy koatra misy blague tianandre ataony fa tsy vicieux tsy pervers zay tsy raha boka télé maro zaza koa zaza madiny koa mizaha izy tsy mety magnano raha le vetaveta loatra zay maro olo mandefa blague aminay fa misy vetaveta de tsy miala tsiny aminandre fa tsy tafabokany zegny donc tsisy le olo tegna mpamorona araiky ary tiako mba tianay ho fantatra hoe i Jojoline moa zany agnatin'le tarikinareo viavy agnanaovagna place sa ndraikindraiky izy mivady viavy ndraikindraiky izy lela izy lela fa le tegna tadiavin'ny public aminazy efa Jojoline donc na ta misy ohatra hoe raha efa tokony atao anaovagna izy lehilahy igny forcegna atao Jojoline fa satria igny tegna tadiavin'olo misy olo mivolagna aminay hoe amberin'olo hafa mihitsy hoe ty Ronaldo de ty Jojoline amberin'olo samy hafa zegny fa i Jojoline izy fa i Ronaldo fa izy tegna hoe igny tadiavin'olo aminazy izy natako hoe Jojoline maro koa boka mitsika mpagnano-draha tsy maintsy misy mpagnakiagna tsy maintsy misy koa magnano mankasitraka de anareo amin'le page misy le tokiky zany manahoana ny fiatrehanareo an'izany fanakianana olona zany moa ve efa nisy zany sa mbola tsisy sa magnano karakory fanakianana misy tamizay izy voanomboko tadito tsara hoe mipublie raha amin'ny pagenay na ino mastina amin'ny comptenay mitokiky misy raha misy olo mihitsy tsy te zay mezina tegna sa misy tonga dety fa marary fo tegna sala robot maranao e tsy koragna raha sy igny tetetegny zay fa zany volana ataoko raha marigny ty samy volana interview volana raha marigny marigny de tiako volagny fa marary ary za isan'ny olo farany za iny secret akany zany fragile amin'resaka fo tegna nefa nenao comédien nefa comédien zegny tsy mila olo marary fo za mora mitomagny zany ka tiako volagny zegny marary fa iny ndraiky avao mombanao moralinao ndraiky hoe ena i Jésus Christ volanjare mbola nisy tsy tia en plus ny tia ndraiky maro lavitry le manakegna de même pas 55% le tia zegny le tsy tia de ça va fo zegny zegny amboarana saigny avao koa ma zegny antegna fa efa nazava ho azy fa aloha antegna andeha nanisy tonde efa eto fa tsy maintsy misy olo contre fo antegna izy io zegny zegny anamboarana saigna anamboarana saigny maro contre misy contre fa maro lavitry le contre ndraiky ny tia zegny aloha isoragna le mpankafy hatretra mariko moa agnatin'ny tariky ny tokiky tsara fantatra koa za mahafantatra hoe zavatra tsikatra koa tsy vitany mampitokiky olo fo zareo tsy vitany magnano fandaharana tokiky fô koa zareo fa mbola misy talenta maro be anagnandreo toy ny misy mihira zany misy koa magnentana tegna manana traky efa maizy azy de zay ny mba tianay ho velabelarigny hely eto hoe ny fomba fagnitananareo ohatra hoe misy lanonana tiantsika atao agny de zareo tegna matiany am'izany fagnitanana zany le araiky moa teo tsy tonga fa i Jojoline tsy tonga fa mbola ho tonga ndraiky izy aveo i Jojoline tsy tonga fa marigna eto koa i Jojoline agnisan'ny mpagnentana matiany tao amin'ny Barea équipe Barea tamin'ny fitsenagna Barea moa izy nagnentana tao amin'ny Mahamasiny izy koa teo voasa nakany Egypte dia nagnentana tany Egypte koa i Jojoline Ronaldo moa zany mba te fantatra hoe nitariky ve
mitondra ny fandehanan'ny Jojoline nakany sa tariky tokiky sa amin'ny vatany tegnany manokana? Alors tonga de voalio la question c'est mahalatra question mikasika izy igny resaka ataontsika tonga de mikanina sady magnarotro foko e merci Baria tsy misy tsao misy élément Baria fa merci beaucoup fanao tonga fierté malagasy tsy za gasy izy jiaby gasy atsika jiaby merci beaucoup tonga avy amlavitry bon igny tsatsiatry igny de mikasika igny tsara be précision atao voalohany hoe zahay io akoatran'ilay magnampitrikiky amin'ny télé mampitriky zay fa tsy mampime tsindriako fo mampime zay fa raha hafa sasy zay Antananarivo eto hoany zay tsy mahalala na amin'ny province agny le mampime eto égale zavatra bizarre izy comme teny vazaha bizarre ohatrany zegny ianao teo koa vigna tsy mampitokiky le mampime eto fa hafa mihitsy bizarre zegny anao koa fa so mampimeky anao faly non bizarre dika zegny hafahafa zegny igny zay tsatsiatry ka zay zay mampitokiky ankoatra zay magnano raha mampitokiky amin'ny télé zegny misy olo zegny magnano animation mangala zay hitanareo zao hoe big up hoan'ny madame Amida Anosy Belleville satria agnisan'ny organisatrice Dunia izy agnisan'ny pikaiky zay raha mikomansy tamin'ny taogno roso ndraiky zisika tamin'ny taogno ty Dunia festival Dunia teo koraina amizay de zay zegny magnano animation amina festival karaha regny azo ka igna zay ndraiky misy mariage tokiky io ndraiky angamba olo Antananarivo fa mahefa ndraiky zay to isika landy debaka tsara tsy magnano animation tsonjombe mampitiky artiste regny tamin'ny Elzeko plus zay farany Elzeko plus zay farany teo tamin'ny debaka farany de zay teny complet magnano mampitiky artiste amin'ny scène magnano blabla zay zegny fangaro be ataony ndraiky zay magnano comédie sketch sur scène zay ndraiky zay izy manotro lay artiste fo ndraiky zay momentina olo directement oh mais ça tient oui zao la karaha yo izy ndraiky zay magnano tsinjatsinjaka animation fo jiaby zegny igny zegny raha fataonay telo miaraka aby zegny surtout Antananarivo eto de zegny nefa tsy misakana zay koa misy mila mifaritany afaka mikeky fa zao amizay koa kasi bariako nantsika teo i Ronaldo manao tonga de tsy nganiko eto satria Ronaldo misy zavatra tsy arahany aminazy izy agnisan'ny animateur-ny football eto Madagasikara surtout izy agnisan'ny agnatin'ny équipe-ny Elzeko plus izy ka Elzeko plus io hoanareo Majunga big up satria matetiky Elzeko plus mikotra Majunga na Antananarivo eto de izy tsy maintsy miaraka amin'ny joueur-ny Elzeko plus izy magnano pompongela exemple magnano kolokolo jiaby regny zay izy igny efa miasa amin'ny Elzeko plus zegny izy amin'ny fotoagna de fa izy ndraiky izy koa zegny tsy sera Elzeko plus zegny tsy mikonta tsy magnano match ohatra zegny misy joueur hafa ndraiky eto ohatra contre joueur avy ivelany igny Mamasina na Ndroibe aiza ma zegny Ndroibe zegny Avotovorona de izy zegny no alainy le club tsika Madagasikara eto magnano magnentina spect jiaby amin'ny gradin zegny hoe i Ronaldo zegny efa footballeur sandra izy no animateur na foot ka karaha ataoko za tsy footballeur igny tsisy raha feky momba foot igny karaha zegny koa za andriato za mahay mizavo ka c'est normal amizay zegny izy raha ohatra ka nany ataony fanjakana nandeha tany Egypte teo ary bravo any fanjakana satria raha na tokony izy tokony izy fa tagnaboka taminaka manokana satria asanazy izy io i haingazy mety transporteur jiaby amin'ny gradin amin'ny resaka foot io ka zegny mety maro tamizay namatany commande hôtel tsy complet tany non izy igny zegny tsy tokiky ny antoko azy tsy anarana tokiky izy igny fa fédération ny football niaraka tamin'ny ministère-ny jeunesse et sport ny fanjakana i président no ny antoko frenazy nandeha tany en tant qu'izy tsy tokiky izy zegny tsy dirany tokiky feky fa en tant qu'izy misala miara-miasa amin'jareo resaka foot en tant que Ronaldo karaha zegny zegny asa magnano question zay ndraiky fiera faly zay izy rotazy tena manefo mba tia mitany aminao hoe za hoe karakory c'est quoi ny programme nasanareo atoato zany famoronana asa moa zany tsy ny programme ny rehetrarehetra zany mba tiany mifantatra programme zay programme anay mbola tsy miova ndraiky noforonan'ny tokiky jusqu'à zao andeha ampimoindry tsy magnino zay ampimoe zay tsy ampime ampimoe ampitokiky voilà aitsiko feky ampitokiky zay de programme anay agnamboatra sketch ampimoe ampitokiky zavy nandreny tragno akagny de ankoatran'izegny donc efa tsy de misy loatra e andrezagny mahay hoe karakory ny fomba hitohizan'ny programme zegny ohatra hoe misy mariage ndraiky agny
bila zay misy anniversaire zaza hely ohatra hoe zaza tsy haiko firy taogno agny fa za mankafy tokika alaigna ty zay mazoto andeha zay ampomoezina ihany andre jiaby nanjay zegny donc nitohy programme izy koa itohy fa ndraika tsy agnanso ko télé zay ampomoe Facebook mbola mafatoky nanjay mety karatany resaka nisy boka zegny matotokoka zany misy blond gladiateur va Diogo igny anao tsara mikekikeka sasany amizay raha ty tsy rekitry peut-être kokolo karaha zegny maro be mikekika zegny regny fa tegna anareo isaka province justement sasana Manakara a Tuléar a Sainte Marie a Diogo anao sy be mazefa tagny de misy Majunga anareo koa titongavany agny liavako aby anareo Maroantsetry Mananara zay kaia araiky be zandry teo zay afaka mandeha agny de zay ngamba fa izy koa zay efa zay tsy afaka mandeha agny koa tsy antsorinareo na indesy mandeha agny zegny ia maramparana antsika mifandaharana moa zany de sao de misy hafatra tianareo tegna mivahoaka pianontsika sy ny mpanaraka ny fandaharana za zao sûr efa nisy interviewkety nitona tamin'ny télé narefa namidino nisy niro napetraka anay tany maro nikeke fa raha ingavianay tompoko mba ataovy sérieux koragny ia mba ataovy sérieux koragna satria itomoaia zany itomoa le izy hitanao misy sasany efa 22 heures en folo aligny tsy question zegny mikaiky izy mikaiky izy tapany zero anao misy famany 11 heures à 23 heures asi le raha ty lokoragna marika 11 heures fa 23 heures zegny amin'ny raha aligny 11 heures aligny kring zay tsy mon téléphone kring jajalena plenga oui psique ka sasa ndraiky vola fa elay sabi olo mirevo non izy kane misy lety maravoravo le hoe mankafy anao le olo fa quand même le mba hoe zay rotano enao fa solary efa mamo atao kary téléphone tokiny marikirigny mandeha ya bon tena mbany nefany mafaly zay nareo mankafy fa mba izy koa zegny aleo ataova antoandro mba tsy mampanino fotoranaraka regny antsika fa mba azo atao aligny be amoazana zegny torimaso le raha nefa karaha zegny igny araiky fa regny kabary maro nareo mikekikeka ka hoe ty angala zay vo karaha zay izy magnano programme vony ndraikindraiky avao tsisy confirmation mba ataova maro koragna fa zay vonony fô izy ka zegny efa vony angala zay aza amtanigny volagn'olo soit zandro contactereo resanareo soit Ronaldo na za aza amtanigny olo hafa zegny izy ka fa raikitra amizay koragna fa raikitry edy aza amtanigny volagn'olo so misy tsy maintsy fantatra non efa mazava koragna zegny zao izandro io na Ronaldo na za vokaigna de afaka mikoragna atsika mikasiky contrat zegny pitenareo egny mikasiky contrat angalagna zay fa zegny tsy vitana tsambaranay eto otrino na manakory ndraikindraiky mety ho 100 000 fô franc exemple arakaraka fahaizana mikoragna aminay fô zahay mpanaraka fandaharana sy zahay mpanolotry fandaharana mba tia tia sanganasana helihely raha ohatra hoe mba possible de mba agnamoahana re sanganasana rehely zahay mpanaraka fandaharana lefa vita na fa vita na mbola tsy vita na voafurogno na re eo fô aza fa zandry magnano azy atao zany tsisy bouton ty regny magnano mampomoa tonga de mampikikika beky raha dommage tsisy bouton nagnano zegny fa parce que ça misy bouton anao aloha bon karaha zao e afatra ina vita azy ina fa mitokika fa izy merci mana vita bon afatra zegny afatra amintsika le mpijery tsika efa nankafy tokiky mankafiza fo fa zay avao no agnaboaka le mahafapony izy koa misy tsy mety izy volagno takigny tsy kinia fa igny le hainay igny le talenta managnana ka tsy tianareo akory ia fa izy ka fa tianareo ndraiky toiza fa le encouragement magnan'igny fa mahay mazoto fô zay karaha zegny donc miafatra na vahoaka magnano zegny ia zegny tapitra ny afatra sao de mbola misy izy ty kasay ray koragna ndraiky so fikandry gany fa zao aza tiantigny za ivola zay madame zao
Léonie. Madame Léonie. Yeah. Intéressant. Izao izy isaorana malôha Madame Léonie. Isaorana caméraman, amin'ny caméra tsy boka. Heureusement il y a tsy boka gosse izy io. Ah, bogo. Il y a quand même classe. Azizi tsy Algérie. Algérien. Yara no raha Hitan'olo koa zany. Amla mingilikitika amty mingilikitika. De zao antegna raha volagny zandry igny marigny. Hoany zay fanankafiza lahy misaotra betsaka nareo e ary tohizo. Hoanao zay tsy tia mezagna raha ataonay aza makalagy fa za malaky maty fa zao izy ka fa mandeha am télé am vivara zany afa de malaky aza makalagy amzao toko anao tena mamono télé anao ve ya mamo anao mbadika re de tiako volagny zegny aza makalagy zalala zazavavy e ava de mizaka am YouTube kafandeha masonao ka zay efa malaky aza mizaha azy tao mizaka anao amin'ny pazineta ivoa malaky ka aza makalagy fa hoanao zay mankafy be i koviavy edy koviavy ary koa lehilahy ho lehilahy sianisy zay zany ya eto koa zany mpagnetana fandaharana magnetana antsika jiaby tokantrano zay magnaraka amin'ny fandaharana mba hieviter zareo raha ohatra ka misy événement atao satria araka nambarako antsika teo moa zareo io tegna mpagnentana matiany raha mizaha atsika faritra avarako matiany zany maty misy aminanazy io anany zany maty Antsika jiaby. mpagnentana matiany tsy vitany tokiky fô raha ataondreo io e mpagnentana matiana de mbola mihira koa de mbola zare fô jiaby zany ke magnentana antsika jiaby tokantrano tompoko lasy tompoko vavy tsy salasala hiantso numéro téléphone dry zareo zay petaka ambany io afaka rahanareo de aza misalasala miantso numéro ny téléphone zay azahoagnandry zareo fa vogna andrareo soamantsara zany zareo ary ampitiavagna koa andraisanjareo anareo mpagnaraka zay fandahana mambary misy latsika mbola misy adigno ely fa be ely be ely tsy afaka zay tsy faran'izay kely série be ty maro magnotany fandahana igny mahitavagna fandaharana amin'ny tokiky marigny ankoatran'ireo raha mandeha amin'ny télévision viva izy io télévision viva izy mandeha antoandro izy io faniova koa lera e amizao izy manomboko am'ray sasany antoandro e à 13h30 agnatin'ny fandaharana misy raha izy io agnatin'ny fandaharana misy raha misy hirahira ô misy tanaribaineka agnaty ao de tokiky amizay faramparany agny ka à 13h30 na amin'ny ray orantoandro sasany amin'ny télévision viva manomboko latsinainy ka hatramin'ny sabotsy zay izy ao de maraindraigny ndraiky rediffusion 5h30 izy amizao manomboka amy dimy ankaraha zay ndraiky 5h15 aby zao ndraiky 5h30 fa zay rediffusion le mandeha niany zio io à 13h30 igny mipody maraindraigny à partir de 5h igny izy mandeha zay izy amy télé izy io mandeha ary zao zegny le fa mandeha amy télé zay vo izy hitanareo amy YouTube ndraiky hitanareo amin'ny Facebook ndraiky pagenay ao io zay angabatsika atigna ia misaotra betsaka anareo amitarika tokiky volagna za hoe grand complet nefa ny mbola misy araiky tsy complet atao hoe manky araiky moa zany misaotra anareo zay nagneky nasanay nivahiny tamy fandaharana niany ke fisaorana lehibe atolotra ao anareo ary misaotra antsika tokantrano tsiraikiraiky zay naharitra miaino hatramy farany fandaharana veloma daholo Veloma. Zena veri avakoya kwezi kwezi tomkaro babea. Émission spéciale, ça se dit bien dit.